Nah, jadi Navajo yuruk-uruk mana ko mangimpari. Jadi monizud ko madtamol ko ngampus-ampus da babang nga asa tano anu pangini pinapayi uruk-uruk uruk-uruk ka ang subab ka pagihim na gamaon na bubu. Na iti ka gamaon na bubu diti ka na lias ay ba atagagino ka di uruk-uruk tinahakan ako di kaudat ang surupo ko ka na subab tumbasoon ko inat suhunudahan dina yan ko inat inipi kadi uruk-uruk di mo pagamaon da bubu ka na inat gamaon da bubu dina na boras lahat memang lias at gamaon da bubu kodari sumula ka na yuruk-uruk sinad bawang dina na nakimat dat bawang bagaimana kodari diti memang liasat agumu umat suni timbang da bawang mampusan na yi uruk-uruk sinad bawang dina na nakimat dat ang pundat lias. Ade kadilias uruk-uruk ka mauro ka tu. Mana ka mampus ka iti bawang dat pangimparisan ka. Kadi uruk-uruk memang magima ko diti dat gamaon ko da bubu. Dat lias ka. Lias ka na kaditi kadi uruk-uruk. Ay na yo ko na bete lias. Yo ko na taga gamaon da bubu. Jadi anuvo ko no, gama ako na bubu. Kagima ka diuruk-uruk. Ang agama kikaw na bubu, sangkuro na sulong nuka. Ay na kadilias. Rantab kasangaw ko na timati ay. Masulong ko kadit bubu. Ay kadit lias. Ang agama ko na bubu ka. Adeh ka diuruk-uruk kamo ko ka. Kasanga pina asa timot ko dat afaw niya bay ka afaw inot. Puri manan ko ka diuruk-uruk. Aba kumanganon di kaw ka. Mampi dambus na yi uruk-uruk maghihim dat pundo ko da lias. Uruk-uruk kadit kuwa lias mangurok ka. Ayo ko na batyat. Ang makibumbong liasan ka. Yan po ba din na kadilias? Ang makibumbong ka ba da? Liasan ka? Na yo ko na bumbunga ka, yo ko na tanuha ka. Oh, abuli no. Awan tangin at igam. Akon ka manyag ka dahan maki ano ko. Tumanudong ko dahan din na kadit kadiuruk-uruk. Ay natagado ko ka. Ano ako, gamawa ko na lias kay bubo ka. Na ang yakin no, duatan ti ka na sangkura na sulong no, kadiuruk-uruk. Ay na, kisulong ako ang iyo ko dito. Oh, wara dati ito sa mangkok, ang bisukat sin kagubo, kadilias. Tatok kadiuruk-uruk. Pinsan niyo, pinakasangkan akong sa mangkok na ka. Jadi, omo ko kadiuruk-uruk. Ang yan din ako dikdat sulong no ka pinambus niya na ka sampai 6 ay sampai 4 5 6 minangadwa tagi uruk-uruk dat ang sangkura sulong nga sebelum ni ayok gulo din no minangadwa ni lias dat manguro ka uruk-uruk ka. Ay kadi uruk-uruk. Kurang ka kinidaan no yuruk-uruk ako kadi uruk-uruk. Ay naroko kudan sidang madahin kadat ikaw diti ka memang mana ka mamili ka dat kisulungot ang anuwan not lias ka gamaan no bubuka. Ay o ni danok balaba ikaw diti kadi uruk-uruk. Pagyan di na ka. Na ano man tikaw ka. Nga ini masang kuno masudung dong yang kinaka. Kadi uruk-uruk. Ayo gumasudung kitang yaku. Baya oponot bubu. Ay omakan ka open woy. Ayamu kadi hindi saratang manipu ka. Itiri tanda bumbungon diti kadit coba lias memang amu memudut ka kadung ke barat duatan memang ino no barasan itu tepat ka de kadi uruk-uruk pagumuno badarina nga apa kuro sa gondak kinaka amo ko pumakanon di kao ka. Gambus ako pakalitang si tiaman, tiamban sa barat ong gamaon na dias ka, warupun na dias ka. Mampi, gambus ay, nano diuruk-uruk. Apanu ako ka. Nampidambus na bang diuruk-uruk din, no? No, nakimat na bang, gunanap na dias. Tiritan na gunanap, iti memang ropo, puun na tasapaw. Elias na kadit Elias uruk-uruk ka mangurok ka din na to mana ko orang-orang ko madalain ko na maghihimdot ang gamaon na bubuka nga insanin duha ko imot da Elias nga ano nuhon ka kisulong na nga to kisulong na kay na uruk-uruk payapon Elias ka nga nunupot himan nu ka kadiuruk-uruk kon kabait ko aoponu memang oponu om ikaw kaditi ang bumbungon ko tuyo ko mati inat buatan nu dino na mangura makibumbung ako liason ang tamodon dilo kadi uruk-uruk magihim na gamaon dat ang bubu na kadi lias asan mapilambusan no dia uruk-uruk. Yo ko nitibang yo ko nga amoy tarimaon no. Oh, sira-sira nga amo ko na kadapat mo gihimdot ang ponsorisan no ka pendapatan ng ponsorisan. Ngasong kurang kagi masudung no. Kadiuruk-uruk. Aya set luaton no ang yo ko ditika bang oponu desada kadi lias. Ay sukula tapat dina lias kadi uruk-uruk ini nomat pihim kuditi ya kuna iti pamasan sambilitan diti pun kuditi det agumuat kunda lias ka maksudung kuditi ngagumukayan makin barasan itu panuat bubuka nah yang kina kadi uruk-uruk bang anupan tanikau diti ka. Ang pintagan nga yuruk-uruk dina memang ang kagamaan dat bubuk om mulya nina om gamaon no sumuhot di tangon adurukom napong diuruk-uruk ang patanon nina ang napong pa diuruk-uruk patanon himbabang nga nako todo gidi uruk-uruk kinabubu ogura ogiti bubutu wana sumulung dat sada di kadiuruk-uruk kadako po apa no pong ako pataan diti ka sulung ko yung pong ako naka oh ina kat maginu ko dinong abo pong ako nga tumaranong ko naka oh mahagaay na diuruk-uruk kinapa taan ni nabubudaw oh bah sulung ko na kadiuruk-uruk to. No, patan nakapasang ko ni kao diti ka. Kapasang ko ni tibubuka. No, om dumangan na yuruk-uruk dino. Tintimbang do bang tumindal lo. Ngaran tam nakatindal yi uruk-uruk om. Uruk-uruk kaditongo. Ay kadibubu aha sa kuno tu. Pono kuno da sulung diti ka. Ay banal makakisulung ka diti ka di uruk-uruk om aha sa nina. Da mamovit daw tu no panunisada iti bubu. Mampatinda na pasubang sinbarasit. Oh, subang pino. Patana na ko di uruk-uruk. Na kadung ko nakalasad di uruk-uruk yan bubu o om no at nari pangandau dat supaya arumudon o nakatali ko nagyuruk-uruk siniyan bubu uruk-uruk atindad ako na to mubusa ko dito ang atindal pag umuti sadaka ay kadi uruk-uruk panal na ko kisulong ko bala diti kaam tindal nila abigilag yuruk-uruk ko banal ko na panuam gam nakohontol ni nakagos dat bubu di uruk-uruk to mami noon sedat niat mga sada minisasalad na sumubang ano ba na di uruk-uruk ina na panu pinabarasit daw ano putungan pinasigal at sulong lay na panuniat sada na kadiuruk-uruk bang bian item ya dagiti kasam ba papisanan ko ka oh banalin ako kadung ko nakatalang diuruk-uruk dino apa na po ngayon si damangogos po pihat titiyat ang bubu uruk-uruk katindan ako na to mitas ako na din mitas ako na din ti kadibubu ang ana tindan na nanay doon ako na ano nuhan ako di kao kadit sulong na bubu amtin dalam na diuruk-uruk ino samba papasubangan ko ti kadiuruk-uruk ang pabubu na daw ino amo ko na tanti kadiuruk-uruk amo ko na pasangga ko sa papo subangan ko ka nya papantas ang diuruk-uruk sin kasu tumudin na ya sida nga nakataliko na giuruk-uruk kanina uruk-uruk kaasa ko na katunapan o katambadag diti ka ay baka kadiuruk-uruk kuran kahit patan ako pakitiyat ang sada kadiuruk-uruk nga ako nakabumbang at pinabubudi na sakali kadung kanano na tambadag din na may lambusan na ay kanong nano na magidwa na nga pag ang kataliko di na nga baka di binabubuto na paano pa katambadag naidu ay diuruk-uruk kita nga sudong di na papungan ni na sudong ni na to gulian ni daw na piasaan niya na ba diuruk-uruk kita uruk-uruk kadit udun na baday imadahin diuruk-uruk la kurok ina to sinaan no ginabubukon niya pong sinbafang ka aagasan tika iti sada asa na pisanan ko itambadag sari ako nawit ka sa pisanan ko nadisyon na tindalan to nakat mga hudat ko ko akan nagingamo kaya kita ko gumulat sudong kadi uruk-uruk ay obo banal maki sulong abubuno din kan dun na balay o may madayang daw pasirya na timpahay na ka ni kuwahin timpaha nga sangkarab na manok to gumasumulong sinadbubu ay na kadiuruk-uruk manguna musdet pangasamang ikado bubuka ulang i bantay tikasin abay di tika panabusaw manok pa na sida bay pa bantay nga pa nakindaho yi uruk-uruk sinadabay na uruk-uruk ka ahasa ko na to napano ko na tikus itika na multaw ko ka di uruk-uruk rafatan na di uruk-uruk niya bubudaw din na tutuday nga orang oli saget ongo sadano ongo manuk no ongo ombonog no ongo tikus na sinad bubu tu ba ino kasulung-sulung sinad bubu jadi kadung kana tutudan diuruk-uruk ina ina bubu asa na dati ba sumulong di kau dina natutudan tani kau ngamumbang utay na bubudat nakudamus kana bati uruk-uruk asa na dati sumulong dito. Jadi kada ano Pangagama bubuto atupot manako ang sumaap kong inagyang kisulong kanit bubun na. Anabaras pa yan aagasan mo't mangano sulungot bubuang kanung kayang kinakadirukuruk yan nakamangafid ito pangasam mangafid sada om segala-gala o kuda mo sitit ang subang na pamagunan ka to akon ko adapat ko pamangakan akon ko akan ko pa kadirukuruk asul natutudan ka aba na nga sa muna kapano ko ka. Jadi nakapibaras pa din nabubuhin na tutudan daw din na mina nakon na yurukuruk dat an amban ang asat pansorisan daw na sina na kinampusan.